Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Pak Longkam Kehai Ronghang arong Pathua aklam along BJP rat chari asong atum pen mass joining program amei kangnipon. Bharatiya Janata Party rat chari asong atum pen Aru niphai 18 arni Pak Longkam Kehai Ronghang arong Pathua aklam along mass joining program amei ingniponsi, bang 120-se APHLC klembangphu bangphi atum amethang asong che-oponsi BJP rat chari asong atum along chingbedun. Labangso amei along don 20-se ahemtun atum aphan longle patta sitame keron pidopon. Lasi non kevangji MP kilik ahut APHLC asong aphan matha thera BJP rat chari asong aphan le vote nangjok nangpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen mei along ningjepon. Lapen APHLC asong atum ke Karbi arat aphan kachongthui asong atum pusi ningjepon. Lasi bangso amei along ke Kehai Ronghang arong Pathua aklam mesen ingsamjin pensi BJP mass joining program amei pachunpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Iphan tovar aputhak pilo. Tovar pini abangke, isi abangke Chief Minister isi special package tovar Karbi Anglong isi so kedeng to Karbi Anglong 26 constituency angkang along. Lasi hala Dokmoka pen up to Socheng Dhenta constituency an kapeliji. Halaso tovar abang non survey bomlo, la tame. Ye MLA election aphrang aphrang kapetang pon-etji aphansi non a Chief Minister abangke la chak chipi ponlo. Lapen modak Kehai Ronghang rong asor pinpulo neliphan nangkepi do, ho do. Dak pen stage pen chenglok, field development pen chenglok, tovar pen chenglok, lapen hala picnic spots, laso pa develop nangji pen chenglok, lahai asang aning ke lake non kevangji MP election aphrang aphrangsi lake klem pon. Lake sir, border aputhak pini thangthang. Border aputhak ke nelitum chingvai chingsailo, lapen dak border kedo achumang atum pen chingki chethansi sir team toisi. Ada kora atum ta damlo, lapen Chief Minister lo, damlo, abi tosi chedonsi non ke atum ta samlilo, lapen ke Karbi Anglong along le ke nelitum tang nangkachak ta itum abangke kopailo, isi chumang atum ta chingki. Isi ilitum abangke, ya along kaprek kaprek atum ta chumang atum ta. Dak Socheng Dhenta constituency along ta chumang. Itum aphan nangpadikdar dikpin le, itum ke bang along le kedo le. Iposi itum bang aphan padikdar le. Alangtum abang sangsi non abangke chikpusi, non ke border abangke bang samson. Nini chong tang ke ho. Kiron ma kiron ave kapalong. Non sura mudo jong boleng reng. Non committee pusi seng. Border Area Protection Vigilance Committee pusi seng lo, halaso seng pensi haladak border kosonsi protect thiklo. Itum halatum committee pensi chingvai sai si, alam kami approach. Non abang Karbi Anglong. Langamek ME School along inut lo thanbang Dharamvir Chauhan aningkan ningkan lo thandamdedet. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency keparlo Langamek ME School along inut lo thanbang Dharamvir Chauhan alangli aningkan ningkan lo thandamdepin pen achiklo abaino chodeng aret. Lapen alangli soni asaisi klemponbom. Eson abangke teacher lapen Kheroni correspondent pen DA News Plus reporter asaisi klempon. Lasi aron ateng pulote inut lo thanbang ke lason asai abangke klem un-e. Langamek arong arat chingvai mate chingrumsi school headmaster lapen staff kedo-an atum Dharamvir Chauhan aphan lo kethan aputhak kachingvai along hanglo. Lapen chingvai chingsaidet pen alangli ta chechak tekanglo, pini pen ke neli methang asaisi cheklemponpo pu. Bonsitame alangli lo kethan abangke alamchak ateng pen chepaplengpledet lapen kedamtang apor ahut pusitame CEM Doctor Himanta Biswa Sarma sitame pangdakponlo. Lo thanbang mate teachers atum ke akaprek asai pen kedenglok akaprek kaprek along cherapdun longle mate klem longle pusi ningjeponlo. Bonsitame Dharamvir Chauhan abangke Chief Minister alamthe aphan langplotsi amena a-duty mate lo thandamdepin pen achiklo abainong deng aret. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen sodak akangsai pedoponjima. Lapen school inspector pen kopi kakangsai klemji. Labangso aputhak aphong aphonglo headmaster Singhason Chauhan pen alangliphan warning piponlo. Bonsitame arju dorde lasi bangso aputhak SMC lapen school staff atum pen karjuponthu ke nangli kolo bangma keklemji isi klemvetnon sitame inut lo thanbang pulote lason ke chokche pusi haladak arat atum pen aning kipung pen ningjepon. Phelangpi pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. তেনেকুৱা শিক্ষকটো আমাৰ তাত এজন আছে, শ্ৰী ধৰমবীৰ চৌহান। তেখেতে আমাৰ স্কুলত মানে এইটো কি কণ্ট্ৰেকচুৱেল টিচাৰ বুলিয়ে কোৱা হ'ব। তেখেতে কাউন্সিলৰ পৰা মাননিও পাই আছে, কিন্তু তেখেতে এজন শিক্ষক হৈও তেখেত দুমুখীয়া কাম কৰি আছে। তেখেত শিক্ষক হৈও একফালে সাংবাদিকতা কামো কৰে আৰু আমাৰ স্কুলত সপ্তাহত এদিন বা দুদিন তেনেকুৱা আহে। তেখেত ইংৰাজী শিকায়। তেখেতৰ অনুপস্থিত আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে বহুতো অসুবিধা ফিলিং কৰি আছে। সেইকাৰণে মই তেখেতক দুই একবাৰ বুজাইছিলোঁ, কথাটো কৈছিলোঁ যে আপুনি শিক্ষকতা কৰিছে যদি শিক্ষকতাই মনোযোগ দি কৰক, আৰু নতুবা কিবা যদি সাংবাদিকতা কৰি আছে তে সেইটোৱে কৰক। এজন শিক্ষকে দুটা কাম কৰিব নোৱাৰে। অলৰেডি চৰকাৰে তেনেকা নিৰ্দেশ দিছে, আমি আগতেও মিডিয়াৰ যোগেও এইবিলাক খবৰ পাইছোঁ। গতিকে মইতো তেখেতক অনুৰোধ জনাওঁ, তেখেত হয়তো স্কুলৰটো বাদ দিয়ক, নহ'লে সাংবাদিকতাটো বাদ দিয়ক। তেখেতে কিমান চনতে আপোনাৰ স্কুলত সোমাল? 2000, ডেটটো মোৰ তেনেকা সঠিক মনত নাই, 2006 চন মানতে তেখেতে আমাৰ স্কুলত যোগদান কৰিছে। Ramsing Ingti achor Lina Singnarpi bang along chokatdunjui pu alam ke keklangpon. Lasonsi Kremkro Rong Inghan Het Singnar arong amekar Ramsing Ingti achor mate ahem asor Lina Singnarpi bang along chokatdunjui pu alam ke keklang. Ramsing Ingti pen pherangke atum along nangkechethandun ateng ke non kedamtang hithi irui ruini aphrang apiso api apo ahem kijuidamji pu pen damsi haladak api apo ahem pen amatsi akaprek apinso along chokatdunjui pusi nangthandun. Lapen alanglitum kachobo cherap ta ningkan 14 15 dolo pusi nangpachinidun. Lapen asomar sitame bang kethom an dolo. Lasonsi asomar atum pen apei aphan nahok le do pusitame ahem kachevangji aphan lapen apenan Ramsing Ingti pusitame apiso Lina Singnarpi aphan nahok le do pusitame asomar aphan chijin sora hem vang serak non lapen kaike ason chobo cherap pen nang pusi pherangke atum along choningripon. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Pini nanglitum aphan pherangke amei neli nangchopha alamthe ke lapulo, neli hem jongjung mena akesung ajoine. Lasi nanglitum aphan ram, nanglitum aphan chot kali, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan nangpachini pi tha mate neli kachiningri abang ke la mena jongjung akesung ke lason do. Neli hem asor dak hem pen neli ong hem kejuidamji pu kedam amatsi haladak pen bang along chokatdunjui, laso aphuthak mane nahok le do, nahok le dam sitame hem nangchihumri nangpo lapen ke osomar bang kethom do, la non apor ke kaboche kasonsoi keme apor jongsi nang bang arong bang arup mate bang hem dunthap rong pulote ehem ke ko-an lone akeduk akesung chemandetpo. Ne ningduk ninglak osomar atum amekri meklang kedo nang, lahai ning cheduk ra hem chevang asonte nang pusi nang neli hem asor mate Lina Singnarpi aphan neli nangchiningri thuparlo. Te nanglitum, nangli hem asor pen ningkan ko-an bak lo nanglitum chobo cherap long? Nelitum neli kachevan 2012 ningkan si chevan, penang an pen ke ningkan 10 ba ningkan 11 la-an bak apor dolo. Tangte ante nanglitum ladak, nangli hem asor dak pen kedam ahut nanglitum kopine hem along kachibohong do ma? Lahai ke nelitum ke chibohong kachingchek pu ke ave, mane ingsamjin pen juidam lang pusi, ong to hem an juidam lang pusi damjuilo. Ante la nangli hupo atum arong abang ke konat lone? Binhum Killing. Dolamara. Dolamara. Ante la nangli somar atum ke amen kosonson ne bang thom ke? Neli somar amen akleng si abang ke Nirmili Ingtipi, lapen Rupjili Ingtipi, lapen Rosmika Ingtipi. ASDC Regional Political Party ingdeng 37 aphong amahang kethek arni ketalonpon. Duarbagori constituency keparlo Lokhiram Hanse arong along Arni niphai 17 arni ASDC political party pen ingdeng 37 aphong kechok amahang kethek arni pachetongdunsi ASDC Kaziranga district aro atum pen talonpon. Lasonsi adap porphai 11 apor malom pen Kaziranga District Committee ASDC political party atum pen chingrumponsi Lokhiram Hanse arong along ASDC asong amahang kethek arni pachetongdunsi ASDC, KSA, KNCA alamai ingthurpon pen mei pangchengponlo. Labangso amei kacharipon ASDC Kaziranga District Committee President akehai Rajen Hanse alangli ahin pen ASDC aphurkimo lapen Hemprek kehang kachesongpon aphurkimo heihui than pajirmipon pensi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. Amahang patheklo. Halabangso ahut kepathek ahut abang sitame Lo Charli Asong KSA lapen Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA atum cherapdunsi halabangso movement sa vangkre pen pini arni sitame chi-o-in pin pen la songthom abangke dothip klemponthip laso dolo. Lasi pini arni abangke arni kethenei arni lo lapen labangso puthot ako kachesongponthuji halabangso angthun sitame pini kechengpon arni lo. Lasi ladaksi la flag sitame lasi cheparailo. Halabangso pen sitame non ningkan 37 an choklo sita mane ASDC, KSA, KNCA atum nangcherapdun do pusi pini abangke parallel a flag si vungpon nangji pusi tongsolo pen sitame lasi nelitum sitame Kaziranga District Committee angkang anke kali sitame Kaziranga District Committee in direction ba laso ateng pensi ke-organize ateng pensi Duarbagori apart mate ladak, pinan dak bikhe ke Longkoi Hanse asor dak ahoi kedo abangphu bangphi atum nangchetongdun onglo. Tame Deihori Deithor penang sitame dak keja abangphu atum nangchetongdunlo. Lasi labangso ateng pensi pini abangke labangso ajai me ke kedengpon flag kehus tame lasi la KSA ahin pen tame ako KNCA ahin pen tame pini labangso flag abangke papangjarponlo. Non la MP election sitame nanglebomlo, lasi laso haihui aphanta nanglitum pen asong pen kachesikpon lapuson dolo ma? Lason non amat ke kachesik abangke doveklo. MP election aphan abangke koson pen atovar si labangso klemdunji aphan abangke chingvaibomlo sitame ASDC det pensi amuka pensi pachedandunpo sitame labangso abangke chingvaiponpelang. Lapen hoitu akaprek kaprek itum a regional atum pen ba kaprek kaprek hoitu pine kachirap sitame dokok tahai laso aphan abangke kachingvaisopon dobomlo lapen Assam adang along sitame kaprek kaprek hoitu pine jirpo kachibi ason laso moment hang rapet Hemprek labangso nanat lam kachedon laso hoitu lahai sitame dokoklang, dokoklang lasi. Sitame MP sitame lake thurdunvekpo, klemvekpo, lasi mo halabangso ahut si pine alliance dokok tangho, ba pine pusitame abangke labangke mo kachingvai laso non apor nangle ahut si abangke chichinipo. Sitame non abangke ha amuka muka asong pensi alliance si dokokpo, itum me thurdundetpo pusitame alamthe avelang, tame kethurdunji aphan si kacheraidunji aphansi kabor-i dolo, lason thaksi non abangke KSA, KNC, ASDC atum sitame chesongponbomlo, labangso ateng pen chingvaiponbomlo. Nangli men chethan? Neli men ke Rajen Hanse lo. Nangli pi arpu ne? Neli abangke Central Committee along sitame Standing Committee do. Lapen apar tame member lo, lapen ako Kaziranga District Committee along sitame non abangke maiphu arpu si dengpon.